Betulis sini. Mana ada dia bilang mau runding-runding? Mana ada dia bilang di sini mau bisik-bisik? Tiada. Ini hak Sabah kau bayar. Dan ini tidak pernah kena bayar dari tahun 1963. 1963. Sampai sekarang. Tidak ada. 1 sen tiada. Saya berani cakap begitu. Kenapa saya berani cakap begitu? Pasal dalam perlembagaan dia ada menjelaskan prosedur bagaimana pembayaran itu harus dibuat, bukan melalui rundingan. Pembayaran harus dibuat melalui kumpulan uang yang disatukan atau consolidated fund, federal government, kumpulan uang yang disatukan. Nah, apa arti dia kumpulan uang yang disatukan? Kumpulan uang yang disatukan berarti dia punya uang yang dia kutip semua seluruh negara ini disatukan di dalam satu account. Dan ini perlu dimasukkan di dalam budget negara. Oke? Berarti setiap tahun apabila Najib sebagai Menteri Keuangan menjelaskan budget negara, dia mesti mengikut jadwal ini, part ini, mengatakan di dalam budget berapa dia kasih sama Sabah, berapa dia kasih sama Sarawak. Tidak pernah dibuat dari tahun 63. Itu pasal saya berani bilang 1 sen orang tidak ada bayar. Pasal kalau dia tidak ikut ini, berarti dia tidak ada bayar. Walaupun dia kasih kita bilion-bilion. Itu bukan berarti uang dari sini. Itu berarti ikut suka dia, uang esan. Kita bukan minta sedekah sama dia. Itu kita punya hak. Kau ambil dari kami, kau patut bagi balik. Itu dalam perjanjian. Tapi tidak pernah kena buat. Kenapa? Nah, itu persoalan dia sekarang. Kenapa? Jadi, dalam itu 2/5. Apa 2/5? 2/5 berarti 40% lah. Jadi berapa banyak ini? 40% ini. Berapa banyak? Saya ambil contoh. 2014. Jumlah cukai pendapatan dalam 2014. Jumlah cukai pendapatan seluruh negara 140 bilion. 140 bilion. Contribution atau yang dari Sabah 10%. 14 bilion. 40% daripada 14 bilion 6,5 bilion. Dari cukai pendapatan saja, itulah yang harus kerajaan pusat bayar sama Sabah. 6,5 bilion. Itu baru cukai pendapatan. Cukai corporate, IOI, itu IJM, itu Golden Hope, itu Felda, KLK, berapa bilion orang bayar. Itu Sabah punya 40%. Untuk Sabah saja. Petronas, industri minyak dan gas 90 bilion. Oke? 90 bilion. 50% daripada 90 bilion itu datang dari Sabah. Kita yang banyak, minyak. Sarawak banyak gas, kita banyak minyak. Dari Kikih, satu tempat, Kikih, yang dekat Kota Blut tuh, 150.000 barrel satu hari. Jadi 45 bilion. 40% berapa? Adakah patut kita punya jalan macam begitu, Pak? Adakah patut? Hah?
Mana patut? Mana patut di sekolah macam begini? Tidak patut. Pasal kalau orang bilang tiada ini duit di tangan, artinya ada orang songlap lah. Bukan enggak? Kalau dia pemimpin, dia prihatin terhadap kita punya hak, berarti dia fight ini. Kalau dia tidak fight ini, berarti dia bukan pemimpin tuh. Dia mau songlap saja. Jadi itu yang kita tidak mau. Itu yang kita mau kasih orang paham. Ini kamu orang punya hak. Tapi sebelum kita dapat pergi ke sini, oke, ada satu barang, Mbak, yang menarik ini balik. Oke, kalau kita mau surung ini ya, ada satu barang yang mau tarik ini balik. Dan inilah saya buat saya punya permulaan perbincangan saya yang menyingkap apa dia MS63 atau Perjanjian Malaysia 63. Saya panggil ini sebagai cebisan sejarah kita yang hilang. Pasal apa? Tidak pernah diajar di sekolah. Di university tidak buat penyelidikan ini. Tidak kena bagi. Jadi diorang mau kita ini betul-betul tidak paham kita punya sejarah. Pasal kalau kita paham kita punya sejarah, kita akan buat tuntutan. Dan apabila kita buat tuntutan bukan kecil-kecil. Dengan 600 bilion diorang punya utang negara, macam mau bayar sama kita 53 tahun. Gila. Boleh. Kita ambillah sebagian daripada North South Highway itu share kita ambillah. Bukan tidak boleh, boleh. Itu Putrajaya, kita sita lah setengah. Itu Twin Tower kita ambil satu. Bukan enggak? Boleh. Kalau mau runding itu boleh. Tapi jangan bilang tunggu dulu, jangan dulu bayar. Utang mesti bayar. Ceramah hari ini kita buat beberapa perkara sebagai sepintas lalu. Satu, ini pembohongan 20 perkara. Kenapa saya bawa ini pembohongan 20 perkara? Pasal 20 perkara ini tikam belakang ini. Perjanjian Malaysia ini. Dia tikam. Dan dia tarik turun. Saya explain nanti. Bila dia tarik turun, kita tidak boleh maju dengan perjanjian Malaysia. Oke? Pembohongan tarikh perayaan, dan selepas itu kita ada masa kita akan bincangkan National Queen Obligation dan pembentukan Malaysia. Now, apabila kita melihat perjanjian 20, sebenarnya perjanjian 20 itu berasal daripada perjanjian Anglo-Malayan 31 hari bulan Julai 63. Coba tengok ini. Lebih kurang saja. Dia punya heading. Tapi yang paling penting, nomor 7 ini. Nomor 7 ini mengatakan kita tiada hak mau keluar dari persekutuan. Dan inilah dimasukkan di dalam 20 perkara. Kita tiada hak mau keluar. Ini bukan isu kita ada hak mau keluar atau tiada hak mau keluar. Ini isu dia, adakah kau adil dengan kami? Kalau kau tidak adil dengan kami, orang kawin pun boleh bercerai, Pak. Kenapa kami tidak boleh keluar? Tiada. Di dalam perlembagaan, tiada mengatakan kau tiada hak mau keluar. Dalam perjanjian, tiada mengatakan kau tiada hak mau keluar. Di dalam IGC report, tiada mengatakan kau tiada hak mau keluar. Akib Q, Colonial Archive di Q. Nah, di sini 20 perkara inilah memorandum 20 perkara yang ditandatangani oleh 5 parti-parti politik yang tidak pernah pun dipilih oleh rakyat. Tidak pernah. Pasal kita belum ada election. Masa itu. Jadi diorang ini macam association lah. Bukan political party. Now, di dalam sini kita mau tanya dari 5 political party ini yang dalam memorandum 20 perkara ini, siapa apa dia orang mau tuntut? Dari siapa? Kerajaan pusatkah? Kerajaan negeri? Tidak clear.
Tapi semua teriak ikut perjanjian Malaysia. Ikut perkara 20. Tapi sama siapa bakal mau mintanya? Sama federal kah sama state? Nggak tahu. Dua perkara, agama dan bahasa. Agama dan bahasa adalah kuasa negeri. Kamu orang mau balik ini, kau pergi dun. Nggak payah teriak-teriak. Pergi dun saja. Kau dapatlah balik. Oke? Isu keagamaan, isu bahasa, kuasa negeri, bukan kuasa federal. Lagi satu, ini di sini, head of the federation. That means siapa ketua persekutuan? Dia katakan di sini, the head of state in North Borneo should not be eligible for election as head of the federation. Dalam bahasa Malaysianya dia bilang, TYT di Sabah ini tidak akan tidak boleh dipilih sebagai ketua persekutuan. Memang tidak boleh. Pasal kita punya TYT tidak boleh jadi agung. Yang jadi agung sana cuma sultan-sultan. Jadi kalaulah kau punya TYT tidak boleh jadi agung, yang kau tuntut itu kenapa? Kau tuntut dia tidak boleh jadi agung. Ini dalam 20 perkara. Dia tuntut supaya TYT tidak boleh dipilih sebagai agung. Memang tidak boleh pun. Jadi wasting. Kau punya point number 4. Nah, di sini dia bilang perlembagaan yang sedia ada diterima sebagai asas. Itu perlembagaan Malaya diterima sebagai asas. Namun masih mau menuntut perlembagaan baru diwujudkan. Kau gunakan yang lama sebagai asas, tapi kau mau yang baru juga. Kalau macam budak saya dulu waktu umur 6 tahun, saya boleh terima lah dia punya perangai begitu. Oke? Tapi kita ini bukan budak 6 tahun lah. Kalau kau sudah ubah perlembagaan itu, itulah yang kau pakai. Bukan kau ubah, tapi kau minta yang baru lagi. Itu poin nomor 3. Ini 20 poin nih. Saya rungkai satu-satu. Page 2. Name of federation. Dia bilang federation ini nama dia mesti Malaysia, bukan Melayu Raya. Oke? Malaysia. Jadi pahamkah kita apa arti Melayu Raya? Kita punya yang dulu membuat ini 20 point bukan juga paham apa ini Melayu Raya. Melayu Raya ini slogan nasionalisme daripada Indonesia. Melayu Raya. Nusantara ini dia mau jadikan Melayu Raya. Jadi ini slogan nasionalis daripada Indonesia yang dibawa ke Melaya pada masa itu, dan yang membawa di Melaya dulu masa itu ialah PMIP atau nenek kepada Patipas. Jadi kita punya pemimpin pada masa itu dicadangkan supaya menggunakan membuat tuntutan seperti ini sebenarnya untuk menolak PAS. Tapi masa dulu tuh mana ada pemimpin kita tahu PAS. Jadi kalau dorang tidak tahu PAS, kenapa dorang mau tulis begini Barangkali ada orang kasih suruh dorang buat begitu. Ada orang suruh dorang buat begitu. Jadi siapa yang untung apabila Sabah tolak PAS? Siapa yang untung? Bukan pemimpin Sabah. Pemimpin sana bukan. Diorang yang untung. Jadi diorang lah yang kasih tahu kita punya pemimpin di sini, taruh ini. Supaya kita tolak PAS. Walaupun kita belum kenal lagi siapa itu PAS pada masa itu.